nih pas-pasan. Yang penting mah badan pada sehat lah. Makan cukup, meskipun seadanya. Suka kesian ke Ko Beni. Kodenya mah orang kaya, dia mah kerjanya cuma macul di sawah. Dulu pan mau kerja sama kodenya, kagak diterima. Alasannya Ko Beni cuma lulusan SMP. Emang nasibnya aja kali ya Ko Beni mah kurang beruntung. Mudah-mudahan aja nanti ada masanya Ko Beni bisa dapat kerjaan yang lebih mapan. Ada apa sih ya? Kok. Enggak kok, cuma iseng aja. Koko udah sarapan belum? Udah sarapan mah. Oh iya, ntar Koko pulangnya rada sore kayaknya mah ya. Soalnya Koko mau nurunin barang di toko sembakonya si Wali. Lumayan lah, ada duit buat kuliah mah. Iya dah kok. Koko mau dibekelin makanan nggak? Udah ya, nggak usah. Ada nih di kantong ceban mah. Cukuplah buat siang, buat beli kopi sama goreng pisang mah. Oh iya, tadi Empe Yanto kesini bilangin katanya hari Minggu besok Tecua ke kuburan mama papa. Oh, ya udah. Terus nanti Amei ke rumah gede ya, bantuin GM bebet truk buat harian cembeng. Ya kita mah bantuin duit nggak bisa, ya kan? Iya dah kok. Nanti ya ke rumah gede ya, bantuin JM. Kita mah cuma bisa bantuin naroin jeruk doang 2 kilo. Ya kok, kita mah yang penting ikhlas ya ngasih sembahyang buat mama papa. Ya udah tuh, kalau gitu Koko pergi dulu ya. Iya tuh kok, bye-bye ya. Lah, zaman sekarang mah tinggal di rumah gede. Kagak kudu, ini mah anak bontot. Sesapa baik ini mah yang mau anaknya. Baik ini di sini, yang punya mantu, gak receh kayak gua begini. Padahal mah ya, kalau punya mantu kayak gua begini ya, pan yang datang kamari ntar keluarga kagak asa-asa. Jadinya mapan. Iya. Bilang ini gua kepake di rumah gede. Anak gua lagi mudanya, tukang ngabrak. Emang apa-apa ge. Ini mah gua mah kebawa sama laki, pan laki gua mah baik jasa. Ih, jadi ini tanggal, gorengan, udah ngeceng-beng. Atasan dia itu, orang-orang pada upload ke kuburan. Kan laki gua mah kagak iyeng-iyeng atuh. Tah elah, di kaca, gua ngebul jasa begini. Mana hitam jasa begini kayak laki gua, ngeblak-blak begini. Dah, mana ini kamu oceng begini amat ya, udah panjang begini. Ih, jadi ngingetin gua ini mah. Ya, tapi ini Apa? bikin kopi nggak kira-kira sampai segelas jemblung begini. Ya ilah, kok pan biasanya gitu kalau diseduhin segelas kecil kagak kenyang. Kadang mah suka diuyupin itu sama kebubuk-bubuk tainya. Atau ini mah bukan di gelas, di teko namanya. Atau udah mah hidup pokok pahit, diseduhin ya kopi melulu. Atuh pan kok hidup kokoh mah bisa bakalan pahit. Kan ada ya pemanisnya. Bukaan hayam, ini kokoh mah mentang-mentang cuaca hujan. Ih, diam, sok lagi hayam. Tapi bener kan, Yaya manis. Udah iya manis jasa bu, sampai kayak orang diabetes ini koko. Atuh pan, orang manis mah pasangan yang orang ganteng kok. Perasaan gua nggak enak nih, soalnya kali 3 tahun sekali di alam sama bini. Kayaknya ada mau ya nih. Sok ketebak sedih, heran ya emang sama koko. Tauan haya. Coba tuh bagi duit sedikit mah. Bedak sama gincu ya udah habis. Tuh kan, jelek buntutnya. Udah nggak usah sebedak segincu lah. Kan koko mah terima yaya apa adanya. Alah, segala pengen nerima yaya apa adanya. Itu kemarin di jalan, apa? Kalau lihat cewek, bibirnya menor, pipinya tuh dimerah-merahin, segala pakai bedak. Melotot teh, kagak kicep-kicep. Iya, Koko hilap. Segala hilap. Udah sini bagi duit ya. Mana duit eh? Ih, duitnya gitu tinggal segini-gininya tuh. Cukup ini ge, nggak apa-apa. Nih Koko yang hijau. Cukup bakal makan siang mah. Ini bakal ayah beli bedak, beli gincu, beli segala sedo, iya. Nggak apa-apa, meren. Ya udahlah, yang penting mah bini Koko geli. Oh iya, ini kan sekarang udah mau cengbeng. Ya, beres-beres, segera catetin tuh apa-apa yang diperluin. Baru ya mau nanya sama Koko. Eh, Koko sih kapan itu mau tecua? Ya orang-orang mau udah tecua ke kuburan. Kan ya bisa tahu. Kan ya nggak pernah kemana-mana. Kapan ke kuburannya? Atuh kok, sekarang mah ngelihat orang tecua nggak kudu ke kuburan. Pan sekarang mah di HP ge ku banyak itu orang. Pada moto, pada selfie sama kuburan. Uyuhan ya, kuburan dipotoin, udah gitu dipajang lagi di HP. Segala selfie sama kuburan. Namanya juga sosmed kok. Itu tempat orang pamer. Atau seneng liatin, atau nggak seneng mah, atau tepinin. Ya juga sih. Jadi kapan tuh mau tecua? Ajakin tuh saudara-saudara Koko yang lain. Apalagi Mpe Surya tuh, Koko yang paling gede. Ih, puguh dia mah sibuk, orang ngerti lo kaur. Atau kabarin aja sih. Yang namanya tinggal di rumah gede, udah ngabarin mah enaken. Dia mau datang ke, mau kagak ke. Ya udah tuh, besok kabarin. Tadinya mah mau besok lusa. Kalau si Benny mah tuh udah dari kemarin-kemarin dia mau jauh-jauh hari udah dibilangin. Dia mau udah mau. Ya udahlah, Koko mau ke itu kandang cek dulu. Soalnya udah ditungguin. Ntar Koko malah diomelin lagi. Ya kok, bye-bye ya. Ayo Daniel, kita berangkat. Siap. Ya, ya bos. Kirain mah nggak jadi bos. Waduh, jadi ya tuh masih iya ngomongin bisnis begini kita sampai nggak jadi. Terbang rezeki gua diambil orang. Terus kita mau kongko di mana ini bos? Di depan aja ntar restoran sekalian kita makan siang. Wah, astaga. Sorry bos. Yang bener atuh lu bawa mobil. Aduh. Ada kucing lari. Ntar jantung gua kumat ini. Emang nggak pakai asuransi bos? Kagak, gua nggak tahu lah asuransi apa. Tanya tuh sama sebelah tuh bos Daniel, ngerti dia. Oh, Daniel udah masuk asuransi, emang Daniel? Iya. Emang bos belum punya asuransi? Aduh, belum. Oh. Duit banyak nggak pakai asuransi. Iya bos. Iya. Sebaiknya sih ikut asuransi bos. Kalau Iya. belum, asuransi Allianz bagus tuh. Asuransi kesehatan Allianz. Jadi Allianz itu ada kesehatan dan jiwa. Oh. Kalau nanti misalnya mau dikenalin, boleh tuh ke Ko Acin dan tim. Iya. Jadi nanti Ko Acin dan tim ini bisa bantu. Di dalam timnya itu ada Ko Irwan Babe, ada Rudi, ada Harry, ada Henry. Nah nanti tim mereka tuh bisa bantu tuh bos buat ngurus asuransi Allianznya. Iya, Jadi di iya. Allianz itu juga ada kartu sakti, kartu di mana bisa mengcover semua penyakit yang nanti bos alami. Amit-amit ini mah namanya orang Iya, hidup bos, iya, penyakit betul. maupun ya. Iya. Itu nama-namanya mah kayaknya kenal semua gitu itu orang. Iyalah, bukan orang jauh bos. Iya, teman semua itu. Iya, yang mungkin karena belum ada pembicaraan ke arah asuransi bos. Kontak Iya. aja bos ntar. Kalau nggak- Dicobalah tolong dihubungin, bilangin sama saya mau masuk asuransi gitu. Siap bos, siap. Jadi mau ngobrol di mana kita nih bos? Di depan ayah sekalian makan siang kita di restoran. Ya bos, siap. Emang ikut aja bos. Yang penting mah ini proyek goal dah kita ya. Aduh iya kudu goal ya, lumayan pan ini proyek. Itu lebihnya bisa buat beli mobil baru mah kebeli kita. Ya bos, semoga ini bos goal. Ada apa lagi nih si Anton nelfon gua begini hari? Siapa bos yang nelfon? Itu adek gua yang tinggal di rumah gede. Angkat itu bos, takutnya penting. Ya udahlah, gua angkat telepon dulu ya. Ya siap. Halo? Iya, ada apa lo, Tok? Nelfon gua. Kan udah gue bilangin kalau nelpon gue jangan jam-jam segini. Gue ini kan orang sibuk. Ya maaf kok, ini mah sekalian inget aja. Cuma mau bilangin, tarai cengbeng. Kita di sini mau pada teco hari Minggu. Gue mah cuma ngabarin doang. Oh, Tahu mau udah sempet. Ya masalah cengbeng mah gampang. Ntar gue kirimin aja duit buat belanja keperluan mah. Tapi itu ntar maibong segala tecohnya mah udah urusin aja sama lu. Kan gue orang sibuk, belum tentu gue bisa datang. Oh, ya udah kok. Gue mah ngabarin aja. Kalau udah ngasih tahu mah kan enak. Ya udah lu mah, yang penting gua nyari duit dah. Mau gares apa lu kalau gua nggak nyari duit? Ya udah kok. Ya udah, ya. Pan ada yang ngajakin cecoah sama sembahyang sih malah disatuin begitu bos. Timbang ngebersihin orang tua doang bos, sampai susahnya. Bukannya gua nggak mau, Daniel. Lu kan tahu gua ini orang sibuk. No, gue mah bos, udah tecoah ke kuburan orang tua. Ngkong, oco, kongco. Coba tuh gua ngeliat fotonya, No. mana buktinya? Tuh. Ah, Oh. ya iya itu mah. Oh. Ya udahlah, gua juga itu bocah ngajakin tecoah ke gua hari Minggu. Jadi gua biar dia kaget, gua hari Sabtu gua mau tecoahin kuburan orang tua gua. Iya bos, coba jangan ngomong doang, buktiin. Iya, Kalau perlu mah pokoknya foto. Jadi ntar kalau gua udah tecoah, gua foto dah, gua unjukin sama lu buktinya. Iya bos. Kalau daripada gua capek-capek nih hari Minggu tecoah, kan gua nyuruh si Beleduk necoahin. Tapi gua mau tecoahnya sehari sebelum adek gua pada tecoah. Dianggapnya dia doang kali pada bisa tecoah, gua kagak bisa tecoah. Gua juga bisa tecoah, biarin ngupahin juga suruh orang. Kaget-kaget dah dia nanti kalau udah ke kuburan ngelihat ke kuburan papa gua udah ditecoahin. Ya udahlah, ntar gua teleponin si Beleduk aja. Ngomong apa bos? Enggak, itulah ayo tuh di depan restoran udah teres sampai tuh, udah waktunya makan siang, ntar kita kan sambil ngobrol di situ. Tom, ntar di depan berhenti restoran yang biasa kita makan tuh, Tom. Siap bosku. Yaudah itu bos. Kita makan lah, udah lapar juga ini. Waduh, kayak mobil Bos Surya itu. Tadi mah telepon dia masih di jalan. Sekarang udah nyampe. Bisa diomelin ini sama gua. Gara-gara tadi situ ada yang nengokin gali kuburan, ada yang mati dadakan. Apa-apa ya gara-garanya yang mati itu pakai acara dadakan segala. Orang mau bilang kayak dari kemarin, enak gua gali kuburannya, nggak dadakan kayak begini, bisa diomelin gua sama Bos Surya lah. Bos mana? Ini orang baru datang nih. Lu tungguin bos dari tadi diomelin lu. Sekarang bosnya mana? Udah ada di kuburan. Udah? Iya. Ya udah. Baru modal hari sama Pak Acilnya lama bener sih datangnya. Lu tiba supir doang berani-beraninya ngomel-ngomelin gua, leman amat. Udah gua mau ke bos. Lu cuman kuli macul aja, gimana punya perusahaan peti mati. Waduh, si Beleduk si kebina-bina. Disuruh ngebersihin kuburan, diteleponin dari tadi, belum datang-datang. Segitu baru jadi tukang ngebersihin kuburan, belum lagi jadi orang penting. Males ini mah orang ini, susah ke sukses. Nggak kayak gua, masih pagi gua mau udah bangun, udah jalan ke sini ke sono. Dia disuruh ngebersihin kuburan doang, lama bener. Tuh, sampai jatuh HP gua. Mana udah siang begini. Wah, banyak nyamuk lagi. Bos. Wih, duh, Maaf, waduh. Itu tadi kebina-bina amat. Diteleponin sama gue dari pagi, lu begini hari baru sampai. Gue dari tadi nungguin di sini, banyak nyamuk, panas. Itu tadi ada yang nengokin ke rumah. Katanya suruh ngegali kuburan. Nah, lu siapa lagi yang mati? Tahu itu tadi orang nggak tahu lah, itu mati dadakan. Orang mau bilang kayak mau mati mah biar enak. Ya. Yang ini beres sono beres. Lu nanti kalau mati gua bilang. Ntar apa kalau itu mah gua bilang dulu mau Ya. mati, jadi gampang ngurusin kuburannya. Ya udah, daripada Tinggal banyak ngomong malu, mendingan langsung bersihin aja tuh. Ini yang mana kuburannya? Atau yang ini. Ini yang ini. Yang ini. Udah bener yang ini. Benar masa salah, Udah. Mas. Ya kudu salah gua. Ya udah bersihin yang ini ya. Ya, udah lu bersihin dah. Gua ngeliatin coba bagus nggak kerja lu. Duh. Ya. Kalau ngomong-ngomong tadi yang meninggal itu pakai jasa siapa penguburannya, Dum? Jasa itu kok Edi, Sumber Alam yang di Nordin Tea. Oh, yang anaknya Ko Acun ya? Iya. Almarhum. Iya, anaknya Ko Acun. Emang pakai sama dia aja. Iya, dia mah dari dulu itu bagus itu dia. Duh. Iya. Rapi. Ya, belum lama sih ikut sama dia. Baru Iya. makan setahun lebih doang. Iya, itu orang tua gua juga dulu lagi meninggal pakai jasa dia sih penguburannya, Duh. Iya. Awas hati-hati kaki gua jangan sampai Makanya diair, jangan Duh. deket-deket atuh, ngengeng-ngengeng ongkoh. Nah. Ngomong-ngomong lu udah makan tak belum? Belum, emang bos bawa makanan gitu? Nanya-nanyain. Iya, tuh kagak, gua mau nanyain doang. Kalau gua mau udah sarapan pagi. Kan gua mau orang kaya pagi-pagi gua mau udah makan. Pamer geledek, nanyain doang kirain mau bawa makanan. Bos. Ya. Itu tadi nanya-nanyain jasa peti mati, emang udah ada niat buat ke situ? Maksud lu niatan apa, Duk? Atau itu tadi nanya-nanya niatan mau nyusul apa gimana gitu? Ku tolol lu mah. Atuh masih ya gua mau ngarep-ngarep mati. Ah, takut ya, ih udah tak tanya apaan ih. Tak tanya mah Atuh pan takut nanya nyusul mah apa? boleh, beleduk. Atau saya sama Safira nanya. Atuh lu masih gua ngarep-ngarep mati. Atuh namanya tertanya, bukan takutnya. Udah mau siap-siap apa? Ntar pan yang ngegalinya saya. Iya. Yang ngegalinya. Begini. Apa matinya? Lu duluan. Atuh yang galinya saya gimana saya yang duluan atuh? Atuh gua mah nanti nyuruh orang lain. Udah ini kagak beres-beres nih lah nggak caprak kayak lah. Awas itu gua kaki gua bangun yang dicariin lah ya mah Arit lu. Kagak beres-beres ini nganyeng-nyeng aja dari Atuh tadi. kerja lah. yang bener atuh itu kalau tecuah yang bersih tuh lihat kuburan orang-orang udah pada bersih. Atuh makanya kayak jangan nganyeng-nyeng aja kayak kagak bersih-bersih ini. Ya udahlah. Nganyeng-nyeng aja Gua kayak kalau mama kurang ngomong-ngomong gua belanja. mau ini nyari makanan dulu buat lu ya. Ya. Roti basi doyan lu. Nggak apa-apa, jangan kata basi yang tahun kemarin ngebiarin. Oh, iya dah. Ya udah, gua jalan dulu ya. Ya. Ini si bos kemana? Lama. Nah, panas tuh gini. Ih. Kerjaan udah beres, orang belum datang, perut lapar. Ini. Kenapa lu sih Bos. ngedumel aja dari tadi kedengerannya sama gua? Iya itu udah beres tuh. Iya, gua gak tahu itu udah beres. Iya. Rapi juga ini kerjaan lu. Ah tuh kerjaan saya teh makanan Tuh, bos, lapar makan ini. buat lu tuh. Set, Saya pengen teh. makanan. Ya bener ini dia nih. Itu tadi Iya. gua ngebawa kertas panjang sama Hio. Iya ada nih. Oh iya. Oh. Ini bagaimana cara caranya? Bah tuh tibang naruh-naruhin doang bos Lupa. itu mah. Kita taruh-taruhin Doang ya. Udah, Duk, ini udah rapi, kertas udah gua pasangin. Oh. Ngapain lagi? Pasang yang ini. Ih, kan banyak amat hionya. Berapa-berapa ini? Atau di sono 2, no. Di sini Iya. 5. Oh, iya dah. Gua Oh. pasangnya dulu ya. Ya, emang dasar orang tilok teh, cuah. Ih, bos. Atau yang ini dulu, ih. Ai, si lu dari tadi gua bilangnya atuh, kan gua udah nanyain. Dia kesini dulu. Ya udah udah, bagus awas tuh. atuh lu jangan di situ, gua mau pasangnya. Udah beres? Udah. Waduh, panas juga ya, Dung. Ih, bukan apa-apa. Ini udah ini doang ya. Udah, langsung pulang. Masih ada tuh lagi tuh kuburan mama gua. Belah mana kuburannya? Atuh itu yang deket pohon asem. Oh, yang itu? Iya. Oh, ya satu doang kan itu mah kuburannya nggak ada lagi. Satunya udah masa salah. Oh, ya Yaudah, tuh ini tuh. ayo mau pulang ya. Iya. Ngomong-ngomong kok. Ah, lu mah ya udah ngerti gua ge. Duh, nyamuk banyak kok. Aduh. Ini nih, ini buat lu nih. Yang bener atuh lu dikasih duit sama gua dibuang-buang, nyari duit lagi susah begini. Aduh. Udah susah belagu, dikasih duit dibuang-buang. Makasih bos ya. Ini nih selembar lagi lah. Buat tambahin lu buat Ya. bonus. Iya, makasih bos, makasih. Ya. Jangan lupa tuh buat bini lu Ya. belanja. Waduh, gua lupa. Mau moto gua buat pamer ke si Daniel. Duk, duk, duk. Ini dulu. Apa? Ih, di sini dulu. Apalagi bos, mau nambahin lagi? Lu mah duit lagi, duit lagi. Coba tuh pacu lu sini gua pinjem dulu. Buat apa tuh? Tuh, arit, arit. Buat apa tuh? Udah lu, jangan banyak tanya. Nih, lu tolong fotoin gua nih. Gua buat bukti ke si Daniel. Kalau gua udah tecuah. Iya. Ini nggak bukanya gimana? Astaga, dasar orang susah. Nih begini nih. Nih, udah tinggal pencet aja lu. Iya. Yang benar. Orang-orang mah teh cuah banyakan. Gua mah sendirian kayak jadi. Jago anak tunggal ini. Je, mana ini kuburan udah bersih? Siapa yang kebersihin ya? Tapi ini kuburan engkuh jam masih bala. Ayo, ilokan si Yanto. No, halus si Yanto masih Benny, coba gue tanya dah. Koh, ini sih kita unggal tahun kita berdua terus yang tecuah. Si Kode mati rokok ikut tecuah aja. Ya, bagaimana? Nggak dikabarin mah bukan enggak. Emang dasarnya orangnya kagak mau ikut tecuah, tilok mau dia aja. Waduh, udah beres tecuah masih pagi. Wih, kok mulai dari jam berapa ini? Kan udah beres. Lu mah udah beres tecuah boro-boro. Ini kuburan belum gua tewel-tewel aja udah rapi. Ilokan lu yang necuahin. Emang bukan lu yang ngerjain? Hi! Baru datang ya udah rapi ini kuburan. Siapa atuh? Gua bukan, Benny bukan, lu bukan. Ilok si Kode udah kemari. Beren, coba teleponin aja kok. Ntar coba gua telepon. Halo? Halo, Ko. Iya, Koko lagi di mana? lagi di sini di proyek toh. Ada apa toh? Ini mau nanya, Koko kemarin ke kuburan Papa ya? Oh iya, lu kaget nih kuburan papa kita udah gua tecoain. Ya kagetnya bukan cuma itu sih, masalahnya ini yang dibersihin bukan kuburan Papa, malah Lah. Kan bisa begitu? Atau ini mah kuburan Oo. Hai. Waduh, salah tuh itu Kode. Nyecoain. Tuh Kode tak tahuan, tilok ikut ya. Orang mengajak apa? Maksud gua mau bikin surprise buat lu. Ya udah mending Kode kemari dah. Oh iya, kebetulan gua di proyek dekat-dekat sini nih, dekat-dekat kuburan orang tua kita. Oh. Ya udah gua ke situ dah, lu tunggu dah ya. Oh iya kok, ya kok. Iya, ya. Ya. Tuh kan bener, si Kode kemarin yang necuahin. Tuh, kata kita ya, tuh Kode kita yang necuahin. Terus bagaimana ini? Udah sekarang begini, si Kode kan ntar mau kemari. Tadi udah gue teleponin. Ya, kita tungguin bae lah. Oh ya udah tuh. Udah tuh lah di situ tuh, ya panas di sini mah. Koko deh datang. Iya. Oh, Eh, Den. Koh, Iya. Yup. Aduh, gimana pada sehat lu pada? Sehat kok. Sehat. Itu kenapa? Kan salah kata lu tadi gua tecua. Atuh salah. Kode emang kemarin necohin yang mana? Yang ini toh yang kode kemarin ditecuahin kuburannya. Ih, atuh ini mah kuburan mama. Oh, kode. Oh iya, waktu itu kan ngubur mama lu dekat kuburan bapak gua ya. Iya. Aduh, mau minta maaf ya, kode waktu itu nggak sempet dateng. Ya udah kode nggak apa-apa. Tuh, ada telepon masuk nih, sebentar ya, kode ngangkat telepon dulu. Ya kode. Halo, Halo bos, ya Daniel. Itu proyek yang kemarin batal bos. Waduh, kok bisa batal? Ya, ownernya ngebatalin sepihak. Oh, begitu ya. Iya bos. Oh, ya udahlah nanti kita bicarakan lagi. Siap bos. Ya, Oke bos. iya. Waduh, ini sih kenapa proyek gagal melulu? Udah tecuah gue juga salah. Apakah gue kurang uhau ini sama orang tua ya? Yanto, Benny, gue minta maaf ya sama lu. Selama ini gue kurang bakti sama orang tua. Sampai-sampai tecuah aja gue salah. Jadi buat kedepannya mah tiap tahun gua mau ikut lah sama lu pada tecuah ngurusin kuburan orang tua kita. Gua juga selama ini nggak tahu keadaan kuburan orang tua kita itu kayak gimana. Maibong juga gua nggak pernah ikut. Jadi kedepannya mah lu setiap tahun kalau mau tecuah lu tolong ingetin gua dah ya, Yanto, Benny. Mudah-mudahan kalau misalnya gua lagi sesibuk apapun gua pasti gua sempetin dah ikut tecuah. Maibong, gua usahain. Ya kode, kalau ini mah kita kalau mau uhau mau orang tua jangan di waktu hidup aja. Orang tua udah meninggal juga kita bisa dengan cara ya kita tiap tahun kita bersihin makamnya. Dalam posisinya misalkan kita mau berbuat baik kita juga bisa patidana kode. Ya Yanto, terima kasih lah lo juga udah ngingetin gua. Ntar kalau misalnya ada acara sembayang apa di rumah gede juga lu kabarin gua. Ya kode. Mudah-mudahan gua bisa datang. Tapi gua usahain dah, gua pasti datang. Ya udah tuh. Kalau begitu mah yang ini kuburan mama udah beres ya. Udah kita gitu bareng-bareng gitu tuh kuburan engkuh tuh. Oh iya, iya Udah, tuh. ayolah. Ben, sini Ben, coba tuh gua pinjam aritnya. Gua mau ini bersihin kuburan. Copot ini mau Ben. Iyalah, padahal masih baru itu deh. Mau pinjam murah sih. Action. Bos, Ya, itu tadi nanya-nanyain jasa peti mati emang udah ada niat buat ke situ? Niat apa maksud lu, Duk? Niat mampus, emang udah ada niatan nanya-nanyain. Tolol lu. Masa iya gua mati gua niat. Dipelototin sama dia. Orang dipelototin. Kan gua nggak enak tuh kan? Action. Kok Ui? Bukan. Segala kuburan difotoin, udah gitu pakai dipajang segala di HP. Kok? Lupa. Gua udah mau, emang dasarnya lupa. Emang dasarnya dia mau udah mau. Action. Ngomong tuh. Jadi Nanyain udah makan apa belum? Penting mah pada sehat ya, pada bisa tecua ke kuburan, biar pada sehat ya. Kak. Salah. Ulang-ulang aja. Iya. Belum makan nih gua. Kamera action. Coba teleponin aja kok. Ntar coba gue telepon. Ini gue harusnya bawa HP. HP-nya tuh dibawa. Coba jadi nah itu Arit. Nah.